ele se ti simon sa go tsena go re ala Bo, nya le sele le ka botla au kinse ke ba le ka ke bua le bone ke gore go pa go re tsene ka bona ga ba itse ya no bana ba se bile ba tsene nya le ka tota mo lapeng ba re ka buile le jarta tse pedi le kwa e ga ba itse a ke ba motho a hirise go kana ja ntse ke a ka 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 go di tsela mo se se thusa I like to eat that. Kan ni rigo yenna li ne la nyaa impre gaste no gaste ya hali ba le fo ki no sa ba kan ne telen no Arresa nyen batay panabor nawa se tabati kolo yene han te ko pori pa ta nyata ko re ko se re yene asore ko ma no hane ana ka awore daskala la dara ko inte baba ko inte baba si bata ta le sen mu akagi ya bu vorre bonakula ni ke to pa mo ke ka han cheka ba pro ko kana ki ke simpi vorre to mo ha to ko to ko to sa ga wa
har sa itegalna botlhokong Borre, re kopa thuso ka go hetanyana gare a lotla re thusa ka go thapa ke bonne yala re kopa borre Asia Baruti Asilaro na giza, rina le
Are rateleng. Modimo re a iso kgosi ya botshelo re a go leboga. Re go lebogela morato lwa gago le mautlwelo botlhoko wa gago morena. A o nkwetseng botlhoko ka one morena. Ka go romela morwao Jesu Kriste mo lefatsheng. Gore le ha ile mang yo dumela mo ga ena kgosi ya botshelo ra a se ka nyelela mme a bone botshelo jo bo sa phuteng. Re a leboga modimo ka gonne kgosi ya botshelo ra re eme hano modimo ame ka tsholohelo yeo modimo ka o ile wa bua jalo wa re se ka ralela jaaka ba ba senang tsholohelo. Modimo ka re a solohela ke gone ka mo modimo ka re emeng hano kgosi ya botshelo ra re dumela kgosi ya botshelo ra le go kona gago ra itse re a go leboga o tsamaile le rona modimo ame go ya go tsa motsadi le ngwana kgosi ya botshelo ra itso go motsisa kwano morena modimo ka re lebogela pabalelo ya gago me re hano modimo ka re inela mo diatleng tsa gago jaaka ha re tsena hano kgosi ya botshelo re etelle pele modimo ame mo go tsotlhe kgosi ya botshelo tseo moloki ra itso di tla dirwang hano ra itso re a go leboga kgosi ka Jesu Kriste morena le moloki amen. Ora gore mo tla nteng botso dipuso di ka dilo go tla gore ba ka kwa Yeah.